Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Kubolo. Nah, kali ini kita melihat mesin combine atau mesin pemanen padi, yaitu YANMAR 70V. Kita lihat posisi saat ini memanen di area rodok-rodok lumayan bolo iki. Coba kita lihat, lumpurnya cukup mantap-mantap jiwa ya, tidak mudah tapi ya tidak angel ya toh. Kita lihat pemanenannya, wih mantap sekali. Jadi proses pemanenan sangat-sangat juga cepat. Kita lihat muter terus kepalanya itu, wih mantap sekali. Nah, ini adalah helper dua ini bolo, helper yang ngewangi operator untuk membungkusi, mengadai pari kuwi bolo ya, langsung disaki. Biasanya langsung dijual ke tengkulak bolo. Nah, nggak perlu repot-repot untuk memepe bahasa Indonesia nih, memepe gabah bolo, langsung dijual biasanya. Oke mantap bolo, kita lihat aja videonya ini bolo. Jangan lupa di like dan subscribe videonya, ojo lali di share neng kanca-kancane ben happy bolo. Oke, salam happy.